Unek a unan a pevarugen. Unan a pevarugen, 1981. Evit Beza Cusulière. Non, Canat. Ah, Canat, député, quoi. Oh, yeah. Voilà, c'est tout. Hag daoude, ou bet d'agata et dos keleder. Var a brezounek, begaftil. Économies. Économies. A brezounek qui est. A brezounek qui est. Ba treze peus la tienne, begaftil, eus an ket, l'unan benal, a la mare doit passer da brezounek et erbak, a te oa barzar jury. Ja, eus gret alies. Ya, Ja. c'est tu. A daoude, dos peta oud bet, ya e peus loret ye askolioù diwan, e oa kalz a labour da poetse, a lousmete ra e vardro ar gwedeien, quoi, vardro an aran, quoi. Oa dies. Hag a oa dies, setu. A daoude, bon, e dos o chom e pedans e santegoudet. A daoude peus ret politik. Bon, irio vo ket kozet eus ar politik, eus da vuez politik, kozet e vo, ya figurout deux d'abord déjà, evit kozel eus a politik, daou vlaso, var lede e dos deut evit kozel eus... Jacques Kik Triglonou hag a Chanadik. Setu. A girio neuze e vo di varbed an tad bedar, quoi, setu, quoi. Setu neuze, bon, kozeal a ri, me evel just daoude, an du darel sevel goulenou evel just hag ye eskem en tammik, an man goulran eus igaset potriji brau, eus... an tad medar. Bon, peus nebet bod, setu. Setu, e mo vont da goziel ne di war ben unan hag a zo bet an avez e kalz etre an daou vrezel amañ hag a oa prezeger. Hag ur prezeger dispar hag e me o poan no veha ken barreg hag e da gozial. An tad medar hag a zo beganet e blavez eiz a marvet neuze e blavez eiz a pev a rugen e sandriek. Setu e gret vo diou loden a loden ganta e kozin de hunta di war ben e vuez, dre vraz e vugaleach e studioù e l'er me bet d'un betek e varo a daoude kentor a pez a interes a hanom eo e pad an amzer me bet amañ e departement pen ar bet a dreistol e broleon peguir oa ar gapusunet o doa savet ur gouen e Roscoe. Hag a tout a pez o deus graet e Roscoe hag dam jonge eo paset an ur ranter fichans meus, mais bon, gole veo graet. C'est une qu'ils ont la barre d'or et béganet et l'andarvili, un tos dans les naves, un amant, un pénance de l'air, manus passé, tout des et vu galéache. Là, à Daoudé, et da d'avoir pénance Gilles Dourmap, hag e oa ginidig a Blouzegnel, hag evam, a oa ginidig der Trelaouenan. Ya, Trelaouenan. Hag e oa labour douar, e penans e Trelaouenan, hag oa bet lakiet da gulator evit nizet, o doa kollet o zut, hag doa lakiet doa postet an achan, doa plaset an achan, baz an emprestou rus. Setu rivinet vichen bet, me faute ket eo viche gret, setu ne losket la kafoar vare diegez, evit gellet penans pa savetei e nizet met an beta de vichen ket lakiet da baour. Hag setu neus kaet da labour e peta e lanarvili ie, hag e diet deud da jom e lopre. E lanarvili pegur ahe oa ur maner, maner l'eskoat,
Agawa l'autre vrasa deus an douarou, deus penaos an arvili, awa stag de ha manerze. Agawa tud deus an oblast awa et de Aubert de Vincel, agawa penaos ar pechen, et peta var ar maner. Setu ur maner hag e yoa penaos bras a berntud o labourat barz ar manerze. Hag e skouer oa adre ma oa tont dud kichaman o labourat e vinta, ez oa dea a mer, hag e oa mer ie sur oalac'h te l'od o deus lennet pe o deus klek o zeal, skrivet gant medar, deus an tri aoutrou. E lavare, penaos elan ar vili oa tri aoutrou. Oa an aoutrou doue, an aoutrou maner, hag an aoutrou person. Voilà, setu. E var lenne on doa gwele dija gant penaos chakik treglonou, oan eme daou, oan eme an aoutrou doue hag an aoutrou person. Hag penaos elan ar vili, e oa an aoutrou maner hag an aoutrou maner, e mat a oa mer e gomun. Daouleorzh, da lavaret penaos e oa bras, daouleorzh oa stak de ar maner, hag ur bern mevelien. Noa ur geginerez, oa plahet evit ar champeier, e oa ur skolereus, e oa evit e vugale, e oa penaos ur jardinier, e oa ur gardei, evit a c'hoadeier, hag e faouterien kennet ouzhpenn, hag e oa ie evit pourmen anea, a pourmen re e familh a pourmen a re e deuet da velet aneo da vizit aneo a chocher. A chil dourmap a oa kocher ti penaos ti Hubert de Vincel. Hag e a chocher a laboure bemdez. A pa veze pedet tud, oa labour a chocher oa ie mont da servicha. Der an dol, an dud a veze pedet gant penaos ar mestr. Se hag e oa ket ruz hag eus teuren ouzhpenn. E fin ar miz, doa poan o sevel, e naou a vugale, a oa, setu noa, edon tribaout a c'hwerbaoutrez. Hag e gant e labour a gocher noa poan, setu memesta e klaske, penaos gwelad un tammig a stad e familh, bezet trou a re bleon an dud da deuet da velenne, hag a vichoun ie e ledrigus, mont hag e oa difendet kren davant, me ie da penaos da lakad la soukrouk dan de beuta, par za c'hoad evit kaout ul lapin pe ur hat, evit de gwelad peta ar boued familh. Nou doa ket droad davant d'ar maner, oa daouan an bras, evit na zerviche nemet de penaos d'ar mestr, pe dare a veze pedet ganta. Hag a vousset nou doa ket droad davant, ma tud lan ar vili nou doa ket droad, mont ket nebeut. Hag e neus nemet, penaos teirgwech a penaos ar bloaz, e veze digoret, dor ar porastel, e elche e ele mont an dud, barz ar maner, e oa dervez gwell ar sakraman, peogwir e veze laket an aoter, penaos e lior sa penaos e porz, penaos ar maner, a deiz ar perzorn, pa veze echu dourna, peogwir e veze pedet tont dud, hag e veze lein bras, lein ar perzorn, pe koan ar perzorn, da poentse, hag e veze pedet an dud. Voilà. Hag da houde deiz an tantat, un tantat veze greet evit Santez Jeanne d'Arc. Voilà. Hag e, me vida, me an aoutrou ne deuet ket. Ne deuet ket da ne laboure ket. Don d'arie me mesta vid lein ar perzon e tue da zaludi a re o doa labouret. Don d'arie. Hag ouz penze, force penaos, tont dud da gozie brezhoneg. Hag e ne gozie ket.
evugale gozien ket. Sais-tu, tad medar a goun tue a vichou, veze plijadur evit dervez an dourna. Tu gant a vugale, mont tu ez ar pellet, ar holo, a tout. Sais-tu, hag a bugale naotrou de Vincel, a jommet da zellet pell en egreden kedon na force penons. Eh ben, ne ouien ket, deus peta veze kozet. A kouskoude, sais-tu, hag e tifenne, der e vevelien, koziel galek, der e vugale. Pas evit a penons ar garantez vid a brezonek, mais nemet evel just evit ma chanfe pepini en erenk. Voilà. Kouskoude, hag eus surroalar e tammig memestra, e blavez 1900 daou, poan oa kroget a sez o pouez usi e varlen e mola redeoc'h. E da gwele de mom dignan antrede republik, hag e etre blavez daou, nantekant daou, nantekant pam, les enou kom, a enep neuze a religion, e enep ar seurezet a religieuset a tout, setu hag o doa e oa bet difendet digan ar veleien prezegi e brezhoneg e nilizou. Hag e penons mer lan ar vili, an aotrou de Vincel, neuze, e no a skrivet. Oa bet nemet pevarzek mer o skriva d'ar prefet da lavaret. Ne oa ket mat, ne oa ket oa divalo, a pez a veze kreat. Setu, da houde memesta, medar al artaou, ar map diawanka, pebet prisonnier en Allemagne, a noa officer, setu, ne labourike de vaz an atanchou, neus tesk e brezhoneg eno, evit gellet pa du endro, ben da helek kozeal gant are a laboure, a dare a veve e lan ar vili. Hag ebet da houde, ebet penons, ebet lahet en Indochine. Setu, ur maner e lan ar vili neler ket pasial ep ar maner ze, tiouskol e lan ar vili, ar skolaik, evit ar botret, a setu neuze a penons a naotrou maner, e no lakiet sevel skol gristen var e zoarou, evit ar mehet. Setu ar skol gristen oa ba doarou penons an aotrou de Vincel. Hag evit chui a penons a presbital oa de aie. Setu an itroun de Vincel,